Mit der Ehren-Scheiß zu Minecraft. Und ja, mir machen natürlich da weiter, und zwar bei unserem Lager. Das heißt, mir brauchen jetzt mal dieses schöne Ding hier. Und dann gehen mir da her. Da her. Und da her. Und dann dun mir mal da Filter einstellen, vorerst mal. Ich dät jetzt einmal vorsichtshalber sagen, mir dun mal Redstone mit einer. Der kommt sowieso mal raus. Gut, da ist jetzt nichts so weit drin, genau. Und das Schöne ist jetzt halt, mir stellen jetzt da Filter ein. Filter und da sagt man Karotten. Dann gehen mir da wieder her. Kartoffeln. Dann gehen mir wieder eins weiter. Dann macht man düp, düdüdüp. Und das ist sogar der gleiche. Das hab ich gar nicht mehr gewusst. Düdüdüp. Und da kommt jetzt halt Weizen einer. So, das große Ding an dem Ganzen, da mir ja Weizen, Kartoffeln und Dingens automatisch farmen, fehlt da natürlich immer, sag ich jetzt mal, Abfall in Anführungszeichen auf, na, wie heißt das jetzt? An. Es fällt immer Abfall an. Und es kommt ja da an. So, die Frage ist jetzt halt, wo ist denn da unser, das hätt ich von unten machen müssen, ne? Ja. Gut, dass mir da runter können. Die Frage ist jetzt, wo ist unser, ah, natürlich, genau unter der Storsäg. Ich hab's mir eigentlich grad schon gedacht, wo das da grad zur Frage gestanden ist. Also, mir machen das da mal weg. Und ja, da vorn dät jetzt das Teil ankommen. Das einzige Problem ist, mir müssen da unten jetzt eine Schaltung herbauen. Deswegen müssen mir das da abbauen. Das bauen mir einmal schnell ab. Und jetzt natürlich die giftigen Kartoffeln und so herin. So, das kommt da einer. Den Rest können mir mal schnell lassen. Also, mir machen jetzt da im Prinzip das gleiche Teil, wie was mir überall haben. Der einzigste Unterschied ist, dass das Gefilterte nicht in der Kisten kommt, sondern in den Komposter rein, der wo jetzt leider auf Stufe 2 ist. Ist jetzt ein bissel doof. Damit ist okay. Perfekt. So. Der Komposter, was macht der? Der macht aus Sachen Knochenmehl. Ist ganz praktisch. Braucht man jetzt aber nicht immer. Und jetzt weiß ich grad gar nicht, wo mir das so hinbauen sollen. Hab ich denn noch kurz mal die da, ja, hab ich. Wie haben mir die noch? Also, hätten mir jetzt da das. Die Frage ist jetzt bloß, wie mir das jetzt machen. Möcht mir da den Filter haben? Einmal bitte auf Trichter. Mir hätten mir da gern die Filter haben. Was, der geht schon mal ins Nichts. Der geht ins Nichts. Der geht dann da runter. Das einzige Problem ist dabei, dass mir da um müssen. Da kommt der Komparator hin. Komparator, da kommt der rein. Oder? Komparator. Ah, das ist für uns drüber. Ah, okay, da muss der her. Also, ich brauch den Platz nur, dass ich das Zeug hier da kann, seh ich grad. Ich bau den jetzt vorübergehend da her. Einfach nur, weil ich nicht irgendwo da drüben im Berg jetzt grad einbauen möcht. Was sinnvoller wäre, und das werden mir dann irgendwann auch machen, drei nach hinten, Drei. Bim, bim, bim. Genau. Jetzt weiß ich's wieder. So. Mache mer das jetzt vorübergehend so. Weil ich den jetzt net mords umbauen möcht da. Ich weiß bloß grad gar net. Kann ich da überhaupt Redstone uffsetzen? Net, gell? Kann doch ka Redstone uffsetzen, wenn es da geblockt is, mehr oder weniger. Vom. Genau. Das geht grad gar net. Da mache mer jetzt einfach dabei. Will ich nochmal schauen. Eins, zwei, drei und dann eins obi. Genau. Ja, also. Hey, na, wart mal. Komparator zählt dazu, genau. Komparator zählt da dazu, den hab ich aber grad net dabei. Das kenne mer so mache, dann braucht mer einmal eine Fackel. Wir brauchen eine Redstone-Fackel. Ich schau bloß kurz, ob mer Ding haben. Cool, dass jetzt auf einmal wieder irgendwas aufnimmt. Was soll das alles da einer, gell? Ich hätt gemeint, wir haben da noch irgendwo was. Okay, dann mache mer schnell e Fackel. Oh, Fackel da her. Dann kommt der. Ich glaub, der schaltet das ab, aber jetzt mache mer einfach mal so. So und so. Dann könnt mer da immer noch Sachen einbauen, wenn's is. Mache mer dann nur das Redstone hie. Weil sonst haben mer auf einmal keins mehr. Und dann braucht mer bloß noch en Komparator. Und so drei. Cleanstone. Mit Cleanstone. Genau. Ah, halt. Halt. Wir brauchen ja noch ein Ding. Ein Repeater braucht mer natürlich auch noch. Kann ich jetzt net bauen, weil ich kein Staa mehr dabei hab. Genau, braucht mer auch noch. So, dann müssen wir nochmal nach oben. Nach oben zu der, über den. So, und jetzt brauchen wir da Filter, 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 Filter. Und dann darf mer einmal Samen brauchen, Weizensamen, dass wir die da einstellen können. Und dann bauen wir mal vorübergehend e Aussortierung von den Weizensamen. Weil brauchen tun mer's eigentlich net. Das nächste, was dann auch noch anfällt, sind die giftigen Kartoffeln, die wo ab und zu mit einer Drop Rate kommen. Aber ich sag jetzt mal, die braucht man jetzt nicht unbedingt. Weil der macht jetzt den. Und mir macht mer den. Hey, wart mal. Kann man sogar noch eins höher gehen eigentlich, aber ist jetzt wurscht. So, jetzt können wir das da endlich umbauen. Jetzt können wir das endlich umbauen. Die Kisten werden wir dann natürlich auch noch ins Lagersystem gleich mal mit einfließen lassen, sobald wir da besser hin können. Aber ich sag jetzt mal, da gibt's wichtigere Sachen als wie das. Ich brauch kurz was zum Essen noch. Das einzig Praktische ist jetzt grad, dass ich da drauf zugreifen kann. Das ist das Einzige, was doof ist. Wenn du einmal irgendwie. Ich kann jetzt nicht drauf zugreifen. Eins, zwei, drei. Einfach mal drei her. Wart mal, do hab ich noch, ah, jo. Ich hab ja Glas dabei. Stimmt, do war was. Das ham ma ja schon braucht heit. Mir missten ja eins over. Eigentlich. Do tät ich einfach mal so mache. Und dann macht ma das Ganze so. Ganz so wollt ich net. Mensch. Dass das alles so kompliziert sein muss. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Bäm. Eins, zwei, drei. Ah, stimmt. Das is ja aa noch im Weg. Beziehungsweise, mir san do doof eigentlich. Do muss ich ja do um dann. Is natürlich jetzt blöd. Ich komm do jetzt net uff. Okay. Müssen ma kurz e bissel ausbauen. Aber mei Ziel is wirklich heit, dass ma das anschließen, richtig. Ich möcht jetzt aa net noch länger do rumscheißen. Oh, das geht gar net so. Ah, das is natürlich wieder blöd jetzt. Ich komm do net anders her. Weil wenn ich do noch eins weiter außigeh, das is Dingens. Die Frage is, warum is eigentlich do der Trichter? Das Wasser schaut schon aa geil aus, ne? Muss ma schon aa sagen. Ah, ich weiß, wie ma's machen. Ich weiß, wie wir's machen. Oder? Oder weiß ich's net? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. No. Was is jetzt do wieder gewesen? Das is jetzt wieder die Frage, gell? Dass ma do wieder mal Ding weggeschwappt, oder? Na, net mal. Ah, do is der Ding. Stimmt. Was hat's ma do jetzt weggeschwappt? Wahrscheinlich e Fackel, oder? Ja, is egal. Is egal. Weil dann is das Lager einmal in Benutzung, wenn ma das net mehr anschließen können. So, jetzt nochmal. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Dann gehört das do her. Hä? Hä? Sag jetzt net, ich hab das mit der anderen weg do. Oder irgendwo außergeschwappt. Ah, do is. Nee, manchmal regt mich das so auf, wenn ma so e volles Inventar hat. Das is echt nervig. Hab ich noch Schilder? Ich brauch Schilder. Schilder. Ah, neun. Ich glaub, zwei sollten reichen. Also man kann da prinzipiell einfach überall Schilder setzen, aber hab jetzt eigentlich aa net so Lust drauf. Oder zumindest da. Ich weiß net. Ja, mein Plan is sowieso, dass ma das da nochmal ändern. Das Layout da drin. Aber ich brauch jetzt, ganz ehrlich, ich muss jetzt erst mal, ich muss ein paar Sachen aus dem Inventar rausschmeißen da. Dies, dies, dies. Dies, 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 dies. So. So, Punkt 1 is, macht ma da den her. Punkt 2 is, wie macht ma da den her? Oder? Na, macht ma net. Des do mache mer mol schnell weg. Weil do mach ich lieber des her. Genau. Un dann jetzt erstmal so, mache mer do. Oh, wieso dust du des mit mir? So. So, dann kommt des. Alles, was do eina kommt, kommt dann erstmal vorübergehend, so wie ich des jetzt bau. Ich hab's do eina do. Nein. Nein, des do brauch ich. Kommt alles do eina jetzt erstmal. Oh, so nervig. Jetzt hab ich wieder des net. So. Einfach mal so vorübergehend, dass mer do irgendwie uffiekommen. So. Dann mache mer des Ganze do jetzt wieder zu. Dass des Wasser nirgends hie könnt, wenn mer's jetzt halt setzen daten. Dann mache mer do so. Nein, mache mer net. Do wollt ich doch des haben. Mache mer so. Natürlich mache mer oben aa zu dann. Weil, find ich jetzt net so prickelnd, wenn do alles offen is. Do soll ja rein theoretisch nix passieren, weil des Wasser bloß achti kann. Also eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Genau. Des soll ja do, wenn dann gestoppt werden. Wenn ich's richtig seh. Dann braucht mer jetzt halt Wasser. Boah, ich muss do, wart einmal. Un eins. Müsse mer do zwei setzen. Ey, des is jetzt bloß Provisorium, ne? Des wird so net bleiben. Dann brauche mer zwei Water. Wow, wow. Schon wieder Nacht draußen. So. Und jetzt geht gleich der große Plan los. Nein. Ich glaab, dass die nachts eh gar nix dun. So. Da des do bloß so a Kickstart-Ding is, mehr oder weniger. Mit do her kennen. Perfekt. Dann soll alles, was do eina kommt, do umma gehn. Wenn ich des jetzt richtig seh. Dann kann mer do jetzt immer noch sagen, so, ja, ich möcht gern des do sortieren. Is aa. Ja, des is zu weit gegangen. Natürlich super. Des is genau der Grund, warum mer do an Stopper braucht. Des is net gut. Aber wart mal, des kann mer aa anders lösen. Des kann mer aa anders lösen, indem mer Ah, des geht do net eini. Des is ja schon wieder dumm. Wenn ich, einen Moment. Wenn ich des do umbau auf so. Dann nemme mer an Stor, nemme mer Redstone. Redstone. Jetzt. Und dann kann mer do einischmeißen, was mer möcht, normal. Ohne Problem. Ne? Dann gehn mer jetzt mal her. Genau. Dan kann do a kemma von dene. Des is a crazy, dass des wirklich so weit umgeht do. Un des soll ja dann do irgendwo, also halt, des is die falsche Idee natürlich. Natürlich erstmal bis umkommen. Ah, halt, do vorn hab ich ka Wasser gesetzt. Weil ich do natürlich noch net do hab. Ah. Deswegen. Deswegen, ich hab do noch ka Wasser gesetzt. Es fließt alles so um, ja, aber es kann noch net einlaufen. Do is überall noch, oh Scheiße. Do is überall noch ka Wasser. Ja, ja. Ja, ja. Nein, drei is net. Ich glaab, drei müssten langen, oder? Drei Water müssten langen. Ich hoff's zumindestens. Ah. Bin do wieder angestellt. Ich kann doch do hinten aa uff. Oh, ich bin so blöd. Ganze Weg umsonst gegangen. Ich hoff, das langt, aber ich glaab net, ich glaab, ich brauch noch zwo. Ah, ich bin so doof. Bin so doof manchmal. Oh, nimm mal lieber nur eins zur Safety mit. Ich bin so doof. Das is unglaublich. Ei, ei, ei. Jetzt hab ich wieder die Hälfte net gecheckt, weil ich gemeint hab, do rum hat alles schon fertig aufgebaut. So, jetzt aber. Eieiei. Jetzt is erstmal alles fertig aufgebaut. Ich sag jetzt mal, das einzigste Problem is bloß noch da, wenn jetzt irgendwie was kemmt, da was net einigehört. Weizen, Kartoffeln. Ja, wieso is da jetzt ein Stack? Ah, ich bin aa so dumm, Alter. Ich sag, das kann ich jetzt schon hernehmen. Was is da drin? Hier. Geh her damit. Werd net so viel wie Holz jetzt haben. Ja, da muss ich jetzt wieder ein bissel traden dann. Und ich hab aa, wie gesagt, letztens schon gemerkt, mir brauchen einfach viel mehr Leit unten in der Trading Hall. Was is da drin? Na, da is Wirt, beim anderen is. Hä? Ah, is schon. Oh lol, das is so schnell gegangen. Okay. Deswegen is es net eingegangen. Weil natürlich die Hälfte net drin war. Aber, wie gesagt, mir können jetzt einfach so machen. Wie man trifft. Und das so einwerfen. Is schon mal nice. Is schon nice, muss man schon sagen. Und das. Oh nee, jetzt kommen in die Kisten nimmer rein. Nee, jetzt kommen in die Kisten net rein. Ich bin so doof. Dann müssen wir das wieder anders checken. Haben wir noch Kisten im Inventar? Nee. Haben wir vielleicht im Rucksack? Ja. Gott sei Dank. Lassen wir da mal den Großteil auslaufen. Gut, weil alles, was jetzt kommt von denen, wird von Haus aus. Weggespült. Warum liegt da was? Hä? Von wo liegt da was? Hä? Versteh ich net. Da muss draußen was liegen normal. Dass das net funktioniert, würd mich wundern. Schauen wir mal, tun wir mal. Stimmt, ich hab kee Samen gehat. War ja was. Ey, mir brauchen mindestens 30, dass mir das da einikriegen. Oder, na, 41 brauchen mir, gell? Ja. So. Wenn ich da jetzt a Stack einwirf, mehr oder weniger, oder fast a Stack. Mir ging's ja hauptsächlich drum, dass mir einfach nimmer da schauen müssen, was da so kommt. Oh, geil, das funktioniert. Das is so mega einfach. Jetzt wird alles da einesortiert. Oh nee, sag mal jetzt net, die han unten bei uns im Lager drin. Anner Problem is, ich hab drüben das Ding noch net abgeschlossen. Kann sei, dass das jetzt nur nach unten lauft. Oh, das macht so Bock einfach. Warum lauft das da eine? Hä? Was tust du da? Was is da drin? Ich hab kee Schwarzeichenlaub gesammelt. Aha. Das is ja dumm. Das nächste. Dass da irgendwo noch. Ich hab davor extra mal geschaut gehat, ob da Ding is. Jetzt haben wir trotzdem dieses Problem da. Oh Mann. Dann bauen wir da mal ein bissel aus, schnell. Hab ich da wirklich kee mehr jetzt, oder wie? Lol. Gib mal schnell die drei. Einfach nur, dass wir da umkommen. Das is saudumm. Damit umkommen. Müssen wir draußen in die Kisten schauen. Das is jetzt blöd. Da wird hinten in den, oh mein Gott, einfach drei Stacks drin. Oh. Okay. Da is im Zwischenfilter, also im Vorfilter mehr oder weniger, muss dann da noch was drin sein. Von dem. Jo. Weil der natürlich blockiert is. Schauen wir da noch. Jetzt nix mehr, gell? Perfekt. So. Jetzt is da schon wieder Kartoffel drin. Okidoki. Also das kommt oben eine. Normalerweise kommt ja net so viel auf einmal da oben eine. Is ja die Wahrheit. Na schau. Das Zeug. Alter, wie es schon herschießt. Crazy. Warum sammeln die das auf? Ich steh so weit weg. Warum sammelt die des schun widder auf? Versteh's net. Okay. Ja, der braucht halt jetzt e bissel, weil der so viel zum Weg do hat. Der is net mal beim Voll, des is des Nächste. Ich weiß halt jetzt aa net, ob der gsperrt is dann manchmal. Was? Ah, des kann natürlich sei, gell? Der is gsperrt. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Des hab ich natürlich überhaupt net denkt. Deswegen braucht der so lang. Oh, jeez. Ja. Danke. Danke, liebes Spiel, dass du mir widder mal mei Ding do versaust jetzt. Muss mir jetzt schnell wurscht sei, weil sonst kann ich des dann nimmer placen. Scheißding do, hey. Apropos, do fallt mir grad was ein, ich wollt do sowieso was ausprobieren. Ob ich do noch durch kann. Zwar net, aber besser ausprobiert als wie net. Mensch, wo is des Teil her, was ich brauch? Was tut dann des do drin? Oh mein Gott, des Schiss is jetzt einfach außenrum. Sehr belastend. Hat sogar G, gell? Super. Okay. Do kenne ma jetzt zwar grad net vorbei, aber des kenne ma entspannt so regeln. Nemme ma jetzt einfach noch e bissel was weg. Ja, der werd jetzt e bissel beschäftigt sei. Weil des is relativ weit drin. Aber des heißt wiederum, des funktioniert. Also, wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do. Mir sehn uns dann morgen wieder bei der nächsten Folge. Also, habedere.